Dan diambil ibrah pada hidup ini. Kita semua sedang bermusafir tanpa terkecuali. Para anbiya musafir, para aulia musafir, jin musafir, kita musafir. Hanya safarnya kita ini adalah safar yang menentukan segala-galanya nasib. Kita kalau musafir di negara ini, pergi kemana-mana musafir, kalau lupa wallet kita boleh telepon, boleh transfer ke kan? Boleh transfer, boleh. Atau kita minta-minta di situ mungkin dapat, kita rezeki nak balik kampung. Tapi musafir ke sana kemana? Kalau sudah sampai ke alam barzakh, nak bagi tahu kepada jiran alam barzakh, boleh kau minta bantuan nak balik lagi ke dunia? Masih. Ini safar yang tiada tiket balik, one way. Ini safar bukan kita yang tentukan, tapi Allah yang tentukan. Ini safar masa perjalanannya bukan kita yang tahu, tapi Allah yang tahu. Dan juga yang menarik perhatian adalah tak diberitahu bila berakhirnya kita punya safar. Dan juga diberitahu anytime boleh selesai Anda punya safar. Bermakna safar ini adalah safar yang sangat genting, perjalanan menuju kepada Allah SWT. Ini semua safar yang saya jelaskan tadi ini adalah rasmalnya, modalnya, bekalnya kita punya umur. Kita punya umur. Oleh sebab yang demikian, umur ini menjadi sumpahan dalam ayat ini ingin memberitahukan bahwasanya kehidupan orang yang diberi umur oleh Allah akan berakhir. Namun berakhirnya umur bukan selesainya segala-galanya, tapi permulaan kepada hakikat yang akan dilalui dan dialami oleh manusia, imma bahagia atau sebaliknya. Oleh sebab itu umur digunakan oleh Allah sebagai sumpah, la'amruka, demi umurmu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hada berkenaan dengan umur. A'mar ummati ma baina 60 ila 70 wa qalilu man jawaza dzalik. Umur umat aku antara 60-70 tahun, tak banyak yang lepas daripada itu. Kalau lepas daripada itu, alhamdulillah, nikmat Allah kasih kepada orang itu. Kalau diberi umur lebih, tapi purata umur itu ada antara 60 dengan 70. Faham tuan? Manusia hidup tidak terlepas daripada 3 fasa umurnya. Yang pertama, fasa lemah kanak-kanak. Yang kedua, fasa kuat bermula dia baligh. Yang ketiga, fasa lemah ketika dia sudah tua. Fasa lemah yang pertama kanak-kanak, kita dilayan 5 star. Mandi dimandikan, makan disuap, pakaian dibelikan, pakai wangi-wangian, orang cium sana cium sini, iya kan? Coba tengok baby kan, menangis sedikit didokong, mulai besar sedikit disekolahkan, orang bayarkan dia punya yuran, ya kan? Hatta yatim pun ada tempat anak yatim mengurus. 5 star class dilayan. Maaf cakap, kalau kotor dibersihkan. Ini fasa pertama, lemah. Tapi hakikat fasa ini adalah fasa isti'dad, persiapan untuk memasuki fasa yang kedua, yaitu fasa taklif. Fasa ketika dia akan diperintah oleh Allah. Jadi fasa pertama lemah ini, walaupun dimanja dengan berbagai yang saya sebutkan tadi, tapi yang bertanggung jawab kepada anak itu punya tanggung jawab untuk mempersiapkan dia kepada fasa yang kedua, yaitu fasa taklif, untuk dapat perintah dari Allah, apa yang disuruh kena buat, apa yang dilarang kena tinggal. Ini fasa yang kedua, ini fasa yang menentukan kepada fasa yang sangat panjang dalam hidup, bukan hanya di dunia tapi di akhirat juga. Bila fasa tengah tuh, fasa mula dia baligh. Mula dia baligh, ini yang menentukan kepada orang itu pada perjalanan hidup yang sangat panjang, bahkan pada kehidupan yang tak berpenghujung. Kehidupan di akhirat nanti, di barzakh, orang itu dalam nikmat atau azab bergantung kepada fasa ini.
Di akhirat di padang mahsyar, adakah dia termasuk orang yang dipayungi oleh Allah sehingga tak terkena panas matahari, atau dia tidak dipayungi? Bergantung kepada fasa di dunia ini. Untuk menerima kita tangan kanan atau tangan kiri, bergantung kepada fasa ini. Untuk melintasi jembatan sirat, bergantung kepada fasa ini. Untuk berada berapa lama di padang mahsyar, bergantung kepada fasa ini. Jadi laluan-laluan perjalanan dalam umur yang sangat panjang dan tak berpenghujung, bermula daripada di alam barzakh sampai di akhirat, semua bermula, yang menentukan adalah fasa yang kedua tadi itu, mula baligh. Jadi kita punya umur ini kan Allah singkat saja, tapi resikonya panjang. Kalau senang-senang tak berpenghujung, kalau binasa sesaat saja di sana binasa. Orang yang paling hidup di dunia ini paling nikmat, sakit tak pernah, susah tak pernah, makan sedap, travel punya private jet, tak pergi dekat-dekat punya helikopter, makanan selalu dihidangkan, mau kambing, mau lembu, mau apa semua ada, semua kenikmatan dia dapat. Malam pertama di barzakh, kalau dia termasuk orang yang diadab, lupa segala kenikmatan itu. Sebaliknya orang susah di dunia, macam-macam penyakit, masuk dalam barzakh, dia orang yang baik, baru dapat diseru oleh Allah Subhanahu wa taala tentang nikmat di alam barzakh, lupa segala kesusahan di dunia. Hakikatnya adalah ketika berada di alam barzakh dan juga setelahnya, dan itu ditentukan pada fasa yang kedua tadi, mulai dengan kita baligh. Jadi kita punya umur ini sangat menentukan nasib kita. Adapun fasa yang ketiga, fasa tua. Allahul ladzi khalaqakum min dha'f, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah yakhluqu ma yasha. Allah yang cipta kamu daripada lemah, kanak-kanak tadi itu yang dimanja 5 star. Kemudian menjadikan kamu kuat daripada kanak-kanak tadi, mula taklif, perintah. Yang ketiga, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Allah akan cipta kamu daripada kuat tadi menjadi lemah dan tua. Yang pertama tadi lemah, kanak-kanak 5 star. Ketika sudah usia lemah di waktu tua, hanya orang tua boleh tahu. Hatta mau dilayan 5 star pun juga tetap rasa lemah itu berbeda dengan kelemahan di masa kanak-kanak. Ingatan lemah, pandangan lemah, makanan banyak tak selera, nak bergerak pun sudah mulai lambat. Dulu laju, saya enggak drive sendiri, boleh 290 tekan minyak. Kalau sudah pandangan problem, mula sudah tak 60. Silap-silap pun dah tak boleh drive, orang lain kena drive kan. Hatta dilayan, hatta naik Mercedes, hatta naik apa saja kereta yang kalau boleh daripada katilnya ada lift yang untuk bawa dia pergi kereta, tetap dia lemah. Kata pepatah mengatakan, laita syababu ya'udu yawman fa ukhbira ma fa'alal masyibu. Kalau masa muda boleh balik kepada saya, kata masa tua, saya akan bagi tahu kepada masa muda apa yang dilalui dan dirasai oleh masa tua. Ungkapan yang tak terbayangkan. Fasa ini untuk beramal akan menjadi kurang. Segala-galanya menjadi lemah, ingatan lemah, syahwat lemah, semua lemah. Apa yang akan memberikan kepada kita kenikmatan di masa tua kalau bukan bergantung kepada fasa yang kedua tadi, itu fasa muda. Jadi itu fasa yang kedua yang tengah menentukan masa tua sebelum barzakh ini, dan juga menentukan setelahnya. Semoga Allah berkati kita punya umur. Ini nak muda nih, Allah. Saya pun masih muda juga. Kena sama-sama ingatan, bukan untuk antum saya, untuk saya juga. Untuk kita sama-sama jaga kita punya umur ini, sebab fasa yang ke depan ini adalah sangat panjang dan sangat menentukan. Ini berbicara tentang umur, ya.